Jotono lamsogo ani kwtal video o chwng jotono saimano miya 13 May 2025 CBSE ni madhyamik tei class 12 ni result rwjakha. Jotono nakwrma sano miya video rwui manliya ani jora kwrwini bagwi hinkhe chwng bahai result nailai omono twiwi kisa misa video nailainai. Puila no chwng Google o habwi search khainai CBSE Result 2025 hinui. Search khaimani pore naidi homtwi khai khe phaio. Tolago nugui mankha na CBSE Central Board of Secondary Education ani CBSE hinui swijak o jaga o click khai di. Click khaimani ulo phainai omotwi hai naidi main website hinui kisa scroll khaikha hwnkhe no tola o tongo result hinui. Result o click khaikha hwnkhe no naidi oro duita tongo. Saka o hwnkhe madhyamik rok ni eba class 10 rok ni je tinta website rijakha o tinta o jesa jaga phano nai mano. First link second link third link oro jesa jaga phano nai mano. Ang oro kaisa jaga o click khaikha 1 o click khaikha hwnkhe naidi amtwi hai khe phaio. Oro nwng ma swinai nini roll nong tei school ni number tei date of birth tei nini admit card obo swipaikha hwnkhe no nwng submit rwkha hwnkhe no nini result nugui mannai. Hwnkhe chwng class 12 rok ni Bahaikhe Nainai hinkhe naidi o jaga o no khama o rijak tongo senior school certificate examination class 12 result 2025 hinui. Abo link 1 link 2 link 3 hinui no tinta rijak tongo. Oro jesa jaga phano kaisa click khaiwi result nai mano. Hinkhe chwng naidi result naina jaga suklaikha hwnkhe tamtam ma swinai hinkhe nini roll nong tei school number tei admit number rwkha hwnkhe no submit khlaiwi nini result nai mano. Kha khlaiwi norok buji mankha na hnai Bahaikhe CBSE ni result naina nang.